Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, pemirsa, batamuan pulang lawan ulun di Habar Siang. Nah, jadi ulun ngini teh handak membawakan talu habar teh gasan bubuhan pian sabarataan teh. Ya, tete tete, apa? Nah, jadi sebelum buhan pian handak tahu habar nang ulun habarakan hari ini, buhan pian dangari dulu pantun ulun nang ini. Tikar dilulun jadi berangkat. Jadi diangkat ke pinggir tihang. Itihi ulun berasa tumat lalu mendapat habar si Diang. Nah, pemirsa, jadi handak tahu leh habar Diang teh? Habar Diang teh jam 11 malam lawan 10 baisukan. Ilih. Jangan kada ingat lawan pasti kesehatannya. Lamun awak pian teh pina ringkutan teh, utarakan higi teh Antalinu teh. Ilih. Lih, lilih, hingus sekali. Nah, jadi lamun pina batuk kukul, minumakan haja jamu OB herbal. Nah, lamun itu, satu habarnya, ayo, dilawakan dulu habar handak lalu ngini. Bang, titip ya. Beres. Aduh. Besok lagi ya. Hah? Lagi? Nggak kuat, Neng. Pegel linu. Minum Antalinu. Dua tablet sebelum tidur, serasa dipijit dari dalam. Redakan otot kaku dan pegal linu. Badan sehat segar, siap kerja lagi. Kita juga mau dong. Siap. Antalinu, tablet anti pegal linu. Nah, pemirsa, jadi habar panambayan nih nang masalah harga iwak laut larang. Jadi, kanapa maka sampai iwak Larang. laut larang tadi? Karena Jadi, kisahnya damini, pemirsa. Ini lo leh sudah musim panghujan. Di mana-mana banjir. Gelombang tinggi di laut. Ilih. Jadi, buhan nalayan nih, nang buhan penangkap iwak teh, takutan mencari iwak ke laut. Kenapa teh? Embah, gelombang tinggi, lamun kita bergerak di bawah, nah, dirungkupnya gelombang. Apa itu? Kada kata gulung-gulung. Umpat kayak gulung-gulung. Mati masinnya. Ini kawa pang kuatan gelombang lo kepada manusia teh. Itu aja nih. Nah, jadi salah satu faktor penyebabnya kenapa iwak laut di pasaran, khususnya pasaran tradisional nang baandak di Kota Seribu Sungai Banjarmasin Ini mana teh? Jadi ngitu salah satunya. Nah, jadi nang biasanya harga iwak laut ngitu teh leh, nang kaya jenis pada tuh sakilonya 30.000. Wahini teh jadi 40.000 rupiah. Nang biasanya cumi-cumi 40.000 jadi 55.000. Tapi jar nang panjual sidin nih ngarannya Nuridah. Sini penjual iwak laut nang diandak di Pasar Taluk Dalam. Lamun dibandingkan harga normal pulang, nang ini larang, larang lagi harga normal, ibaratnya naik lawan turun. Apa tuh maksudnya? Turun naik. Turun naik. Ke atas ke bawah. Nah, ke atas ke bawah. Jadi ini masih tabilang murah lamun dibandingkan harga normal. Nah, jadi banyak bubuhan warga nang mamilih manukar iwak ayam. Udah iwak ayam pulang leh. Naik lauk. Oh, lauk, lauk ayam. Ayam ras. Nah, jadi ngini kesempatan gasan bubuhan panjual ayam pulang menaikakan haraga. Pintar lih. Mantang-mantang payu, lalu ai ini dinaikakan harganya jua. Nah, jadi harga ayam saikung tuh lamun ukurannya tuh halus, pemirsa ai, dijual 25.000. Burung, Bang. Hah? Larang leh burung. Itu ngalih caranya burung tuh. Ngalih, amun ayam nyaman haja. Ayam kampung ada, ayam ras ada. Nah, lamun kampus. Ayam kampus ada, baginya betuyuk. Nah, lamun ukuran ganal harganya 45.000 saikungnya. Kalului. Kalului. Nah, jadi pemirsa, lawan jua jar sidin nang penjual ayam nih kada semata-mata kami nih maambil kesempatan dalam kesempitan. Ibaratnya teh leh, harga iwak laut naik. Lalu ai buhannya nih bapilih ke ayam, kadanya tuh. Jadi salah satu faktornya jua teh karena nih masih urang ramiannya memperingati Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi. Nah, jadi banyak permintaan, ya kah? Ya kah? Handak tahu kah? Oke. Habar nang dikasih HL ngini. Langsung aja janaki. Tuh, di habar panambayan. Berapa hari sunyi, Bu? Sudah 2 hari tiga, sudah semingguan nih nah. Sunyi. Iya, sunyi, tapi iwaknya kemarin mahal, sekarang turun. Banyak turun sudah, banyak yang murahnya sudah. Pada nih. Memang sebelumnya naik ya, Bu? Sebelumnya naik sebelah. Makin ribut. Sekarang turun. Rata-rata berapa turunnya, Bu? 5.000. 5.000 lah. 5.000 turunnya. Yang ganal, yang paling ganal power up. Berapa? 48. 48. Yang halus? Yang halus 25. Yang sedang? 30. 30 lah. Naik kah turun ini? Ini naik. Nanti 35.000. Nih, pemirsa, jadi habar penambayan ti nang masalah harga iwak laut naik, harga ayam ti umpat jua naik. Kemana naiknya teh? Ah, naik ke atas gunung. Nah, jadi salah satu faktornya tadi karena gelombang tinggi. Lawan kenapa jadi harga ayam naik tadi? Karena nih raminya lagi orang peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi lamun itu kita balik ke habar kedua. Habar kedua ini si Rano Welom nang tukang carian habar. Jadi masalah UKM. Bubuhan Dinas Koperasi dan UKM siap membina KUD Kalimantan Selatan. Tahu lah KUD? Kut. Hah? Kut. Apa? KUA. KUA. Lain. Lain. Hah? Kut, Bang. Eh, ini handak tahu leh. KUD jangan lo, kemana-mana. Kut. Handak tahu, jangan kemana-mana. Habis nang ini, ulun habarakan habar ni si Rano Welom. Nah, pemirsa. Jadi habar nang kadua ngini teh nang masalah KUD. KUD kepanjangan dari KUD. Iya, KUD tuh apa? KUD panjangnya. Koperasi Unit Desa. Lain. Pintar kalo. KUD. Hah? KUD. Iya, KUD, Koperasi Unit Desa. KUD. KUD, Koperasi Unit Desa. Bedanya dengan KUD apa? Serah wae, itu disambung bacanya, lamun KUD teh di anu hija. Apa teh? Lamun disambung teh KUD. KUD. Kuce kuce tahe, lain pulang leh. Nah, jadi ini tadi nang bepandir Bapak Bambang Supriyadi. Bila. Sidin ngini Kepala Dinas Koperasi dan UKM Kalimantan Selatan. Tentu leh. Nah, jadi jar sidin kanapa maka bubuhannya ngini siap membina KUD tadi, nang kapanjangan dari Koperasi Unit Desa tadi, pasti ada latar belakangnya. Kada sembarang pandir buhannya ngini. Apa latar belakangnya? Pohon kah apa? Latar belakangnya kah? Iya. Wallpaper. Iya. Wallpaper. Nah, jadi sidin gasan memberiakan atau mempermudah atau menambah pengetahuan lawan wawasan gasan bubuhan patani. Tahu lah patani? Nah, yang tukang cangkul teh. Apalagi petani itu kan tukang cangkul aja. Petani lombok. Eh, apalagi? Sayur. Nah, jadi gasan menambah wawasan lo leh. Lamun kita pintar, pasti banyak anu rezekinya. Lakas kayak ini kayak ini. Lalu kancang tangan. Iya dong, iya dong. Nah, jadi supaya meningkatkan kesejahteraan gasan bubuhan KUD. Petani tadi. UKM, Oh. Unit apa? Kerja masyarakat. Hah? Kerja apa? Usaha kecil menengah. Sama unit kerja masyarakat sama ya lo. Lain pulang. Nih UKM unit apa teh? Hah? Apa teh? Nah, usaha kecil menengah. Menengah. Nah, jadi supaya bubuhan patani ngini bertambah pintar jar sidin. Kada madahakan bungul, bu, anu pang ada. Ibaratnya supaya lebih mendalami. Berkembang. Berkembang. Kembang. Kayak kambang tuh lo kok kada sebutin aja kambang itu banyak. Leh. Nah, jadi supaya usahanya tuh dikenal di mana-mana juga. Leh. Nah, itu salah satunya. Nah, jadi pemirsa, Iya. ya sidin siap 24 jam non stop aku di sini. Minjam duit boleh leh. Eh, boleh banget datang ya. Nah, anu, Di mana teh? Banjir TV ada koperasi hanyar. Leh. Eh, kalau itu minjam duit, nak kawin kah? Nah, nak tahu apa ya? Langsung ja pian janaki di habar nang kedua ini. juga kerjasama dengan Puskud ya. Bagaimana anggotanya ini memperkuat diri lah dari sisi kelembagaannya, dari sisi SDM-nya. Habis itu mereka kita minta harus menginventarisasi apa sih sebetulnya usaha daripada KUD-KUD yang di bawah Puskud itu sendiri. Mari kita sama-sama. Di samping itu kan, karena KUD ada di daerah juga kita hubungi juga, kita komunikasi juga dengan dinas koperasi di kabupaten kota. Ada yang bergerak di bidang sawit ya, ada batu bara juga ada, pertanian juga ada. Nah, seperti di Marabahan ada yang menangani masalah risi godang. Nah, seperti risi godang itu cukup bagus di Marabahan. Kita berharap bahwa KUD yang menangani risi godang itu nantinya tidak hanya sekedar risi godang, tapi kalau bisa sebagai produsen. Artinya produsen dari menjadi beras gitu loh. Nah, mungkin dia perlu meningkatkan, menghidupkan kembali, punya RMU, Rice Milling Unit. Nah, habis itu dia punya packaging yang bagus sehingga nanti ada keluaran, tidak hanya dia memfasilitasi risi godang, tapi dia sebagai produsen beras. Nah, pemirsa, jadi habar nang kedua ti nang masalah KUD. KUD, kepanjangan dari KUD. Koperasi Unit Desa. Lawan UKM, kepanjangan dari Usaha Kecil Menengah. Pintar kameramennya. Bila kepanjangan tatak mana? Oh, panjang lah. Oh, ditatak lebih panjang lah. Tatak panjangan. Amun handap pada nyaman. Nih, nih, nih. Ini pikirannya ting. Nah, jadi pemirsa, kita balik ke habar nang katalu, habar katalu ni nang masalah Kampung Pahambitan. Bahambit tuh yang di bahu tuh nah. Itu Bahambin. Nah. Ini mahambit. Hambin tuh nah yang dimakan tuh nah. Apa itu? Roti hambit ya. Itu roti hambar. Nggak tahu kabarnya. Hah? Ke mana teh kabarnya? Kabarnya kan langsung dicari dari Desa Astambul Kuta. Di mana teh? Di Kabupaten Banjar. Ilih. Kami ti bakunjangan ke situ. Siapa bakunjang? Bubuhan anu Murtasiah, tahu lo Murtasiah? Di Bubuhan Banjar TV. Hah. Nah, Murtasiah tuh. Nang mirip Syahrini jar. Syahrini tahu sekali. Kacamatanya lain. Lain lah. Anunya bulu-bulu matanya kah? Lain lah. Nah, nggak tahu kabarnya kah? Jangan ke mana. Habis nang ini ulun kisahkan bubuhan Pahambitan tadi. Nah, pemirsa, jadi habar katalu ini nang masalah Kampung Pahambitan. Ilahi. Itu Anang, lain. Ini bubuhan Pahambitan. Jadi, tahulah Pahambitan tuh nang apa dulu? Ya, ku teh Bahambin. Ngitu teh Bahambin, lain pulang lawan hambit. Roti, itu roti hambar, itu gabin, lain. Jadi pemirsa, sebelum ulun lebih jauh menyampaiakan, mahabarakan, mengekspresikan nangapa gerang Kampung Pahambitan tadi, di mana kondisi letaknya, wayo. Jadi bubuhan Murtasiah lawan bubuhan Yasir, bubuhan si Ulah lawan si Angah teh. Yadi umpat lah, Yadi. Riyadi umpat jua. Jayadi kah siapa? Yadi Ulah. Aja Yadi Ulah umpat jua. Jadi bakunjangan samalam ka daerah Martapura situ, nang tampatnya tuh di Kecamatan Astambul Kuta. Jadi tiring. Kecamatan Astambul, Desa Astambul Kuta. Oh, Kecamatan Astambul, Desa Astambul Kuta. Kabupatennya Kabupaten Banjar. Jadi tiring punya tiring. Tiring punya itih. Piring punya piring. Itih sampai kiri kanan nih. Menyerawin? Lain lah, ih, menyerawin kita leh. Nah, jadi sakalinya di higa mahiga ti ada urang baandak anu hatap. Tahu lah hatap? Tahu ai. Apa? Yang dipasang di gardu tuh. Bujur. Nah, jadi tuh lo kok wahini nih, tapi ada lagi leh. Iya. Urang ti banyak nang sing, sirap, apa tuh ngarannya tuh? Anu. Mano? Apa tuh? Multi. Pokoknya serba modern deh wahini. Nang ngarannya hatap ngini mulai ditinggalkan sudah. Iya, kenapa teh? Ah, kenapa teh kah? Karena itu lebih praktis, lawan tahan lawas. Lamun hatap teh amun kana angin puting beliung gen, takipai dah. Hujan leh. Nah, jadi pemirsa ai, sakalinya di situ teh banyak urangnya baulahan hatap. Rata-rata bubuhan kampung tuh sakampungan, urang gawiannya teh baulah hatap. Hatapnya tuh tadi bahannya tuh terbuat dari daun pohon rumbia. Tahu lah pohon rumbia? Tahu yang ada hantunya teh. Iya, ada hantu lah yang itu teh. Oh, berarti lamun kita memasang hatap rumbia rumah teh, ada hantu lah rumah kita. Ada, dijagai hantu. Oh, dijagai hantu lah, bujur. Nah, jadi sekalinya pemirsa, imbah kami takuni lawan salah satu warga nang baandak di kanu kampung Desa Kuta Astambul teh. Iya, bujur. Desa Kuta leh. Ya leh. Nah, Desa Kuta Astambul. Desa Kuta Astambul. Jadi Kan balik leh. Hah? Balik. Terbalik lah. Kota Desa Astambul. Lain. Astambul Kuta. Astambul Kuta. Nah, jadi jar ngaran sidin Ibu Maimunah leh. Murtasiah. Eh, Ibu Murtasiah. Eh, leh. Maimunah. Salasiah. Hah? Salasiah. Oh, Salasiah leh, hen, Salasiah nang anu warga situ teh. Jadi dingai, ading dikiau, cih baanum. Jadi dingai jar di sini teh Mbak, dasar Mbak, oh, Mbak, Mbak. Mbak, tante. Nah, jadi jar di sini teh dasar bujur sakampungan gawiannya teh urang mahambet, mahambat teh gawiannya teh ya nang maulah anu teh. Anu hatap tapi dari anu daun rumbia. Nah, asal mulanya ngitu pemirsa, kenapa jadi warga Astambul Kuta tadi disambat Kampung Pahambitan. Jadi gara-garanya teh menurut sajarah cerita urang bahari teh mulai zaman bahula kala sudah gawiannya tuh urang bahambitan. Mahambit, baulah hatap nang gasan dijual. Jadi harganya tuh sebidangnya 1.200 rupiah. Kan memberi marmal kok hujan. Kenapa memberinya? Langsung aja pian itihi di habar nang katalu nang langsung jalan bubuhan Acil Murtasiah tadi. Asal mula jadi disambat Kampung Pahambitan tuh kenapa? Ya, banyak urang maambit atap. Berarti rata-rata gawiannya lah. Rata-rata. Ini pohonnya banyak di sini. Oh, jadi dari zaman dahulu emang Kampung Pahambitan lah. Kampung Pahambitan. Pahambitan tadi kenapa jadi sambat Pahambitan tuh, dasar bahasanya bahasa Pahambitan lah. Kalau bahan-bahannya apa-apa aja maulah anu nih, hatap rumbia nih? Atap. Nggih. Bangkawan. Nggih. Anu, apa, manganak kah dulu ngarannya? Manganak. Bamban. Bamban. Atap, daun atap, atap rumbia lah. Daun atap rumbia. Dua macam, tiga, empat macam. Nah, pemirsa, jadi sudah tuntung ulun habarakan habar nang katalu teh, nang masalah ka Kampung Pahambitan. Nih. Lain Kampung Pahambatan. Amun Kampung Pahambatan aja dia ngan kada wani mendatangi, hujung dihambatnya di situ teh. Kada kapilo bebeler-beler awak. Beler itu apa? Berarti nih betikas. Aduh. Tahu lah betikas? Samut. Betikas. Samut maigut. Oh, samut maigut. Nah, jadi kada sepanjang lebar aja dia sudah mahabarakan talu habar. Mudah-mudahan habar nang kami habarakan nih bujur-bujur kena di hati pian. Hai, arinya hujan pemirsa ai. Handak bulik pemirsa ai. Handak bulik sudah, anak mahadang sudah. Anak laki. Laki teh kadada aku teh. Kemana teh? Begawi, hen, aku teh kan, hen, dari mana saja teh. Nah, curhat aja diang. Nah, jadi pemirsa lah, jangan kada ingat lawan habar si Diang itu jam 11 malam lawan 10 beisukan. Jangan kada ingat jua lawan pasan kasehatannya. Lamun awak pian karingkutan, untaliakan haja ubat Antalino lawan Lawan. Rawon kali ya, artinya lapar nih. Lawan lamun pina batukukul, minum haja jamu OB herbal, paribasa Banjar dipelajari, jangan kada ingat lah. Ulun pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bang, mimpi apa? Dipijit Antalinu, serasa dipijit dari dalam. Minum dua tablet Antalinu sebelum tidur. Tidur nyenyak, bangun badan jadi enak. Anak pegel. Entelinu. Antalinu, tablet.